Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay iba sa Galasya, Kapitulo 6, versikulo 8. Tati agmula, iti maipaay, iti lasag na, iti lasag apitin nanto ti panagrupsa. Ngem day ta agmula a maipaay, iti espiritu apitin nanto ti biag nga agnanayon. Papagayam, intay denggen ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Anya tim ako ng patang, puro sekong tinalom alang ka. Nagdakkel oh. Ay, aguray ka ah. Limabas talaang dito ibangkag ni Kumparik Aboni. Agpuros kan iti bunga ti mula na. Awan mo't makakita ka data. Puro sekaw. Awan mo't dito ibangkag na. Amangan no paluuman na pay dayta. Saan? Nagadati bunga na ni. Sige, purusan nga rodan. Darasam, tapno awan ti makakita ka data. Iyawat yung ordi sakaw. Iso ti pangikargaan tayo. Unay mo tan lakay. Awan mo tan di papalumon ta bunga tilang ka. Sino nga tatinangala? Kat addalang dito ipuon na idinaminsan. Anya mo't dagita ka aruban. Ape akas ti ugali da. Agala dalatan iti sanda mula. Ala, bayamon bakit? Nabalita do pa ti bunga na. Hey, ape asaan mo ta nagtubo dagiti mula tatatang? Hun nga rod. Man-mano ti nagtubo ang nagbunga. Dagiti mula ni Uncle Buni, nagtubo amin. Agburburas da pa yan. Awampay kid din ti maburas asidaan. Naigas amin dagiti bunga da. Nagbabasit lang arudan. Ay, sapay agpapaalan ni nanang mo iti bunga tinatang. Ngamawan mo't mayawit ta. Di kagda nagtatang. Inak agala iti bangkag ni Uncle Buni. Amangan o da makakitakan ka. Iranak nga awan. Sige, punwam nga ron dito yung supot. Tapno at da mayawit ta sidan tayo. Magmetag puros iti bunga tinatang ni Uncle Buni. Nagadaw. Adwag ti purosak. Lito. Ha? Uncle Buni, ada ka maggayam dita. Di nakita. Ngam itayak pa nga glinlinis dito. Kasta ka di, Uncle. Inton maminsan na kayat mo ti agala ti bunga ti mula. Ipakadampay kanya ka. Sanak mo't nga gung atuan. O sige, agpuros ka lang. Ado ti bunga dagiti mula ka natin. Aywan, kumusta ni tatang mo? Mayat mo't lata, Uncle. Iso na lang. Tasana nagtubo dagiti mula miya natin. Malugi kami manin ah. Sapay nagdakkel ti nagastos may. Ay, nagadunday ta na puros mo abunga tinatang. Lito, napuno day ta supot. Imbag man, tawan nakakitakan ka. Kit no nakita nak ni Uncle Buni. Anya, nakita na ka. Ang hindi na inong tantatang. Kung ano kaya't kutag puros, ipakadakan ko ana. Kasta? Imbagak pa'y asana nagtubo amin dagiti mula ta natin. Huwag nga rod. Apay nga tangag paiso, asaan ang nagtubo dagiti mula ta. Agsasarunon sa matin dagiti dumtang amalas iti biyag tayo. Nanang! Adda kamin ka ni tatang! Nagaduti nyawid miya natin! Lutwan nyaw! Ne, Lito, apay ngay, kaslawan ni nanang mo dito'y balay. Napansa mo nakikaru ba? Nanang! Aday Jessilid ni nanang mo. Ay, oh my God. Apayan ba kagta? Agkakapsutak. Maulawak matan. Anya? Gapo na sa iti pan nakaigalis ko idi ijay tambak ti makagapo. Anya? Sige, taipanda ka di ospital. Kita amlakay. Talaga a bendisyon na ni Apo Diyos dagiti tattao anasaya at itipada da at tao. Apay anak ko namday ta bakit? Amin atarakan da manok di takaruba na pestida. Ngam kitaan, dagito'y tarakan ta na biyagda. Uwan nga rin. Nagaduti nakita nga kay wara ang manok. Hindi nagawin ak dito balay. Iso nga dapay na partsyan tayo asidaan tayo. Ay, wan gayam lakay.
Nadamag mo ka din nga di ospital ni Kumarek Adalin. Apay, ano? Naulaw ka no, kan agkakapsot. Pampanunutak nga rod ang mapanbisitahan ni ospital, tamapan ko balunan. Ay, kat mo na. Nagdalakat mo yan. Mampang ka. Mangpuros kantuman nga rod iti bunga ti mangga, ta iso ti inayon ko nga ibalon kan kuana. Nasaya at magtantiriknak, mare. Kat kuna ti doktor, adanda ni akon makarwar dito'y ospital. Ay, nasaya at matno kasta. Katapno ad-ada pumigsa ka, inyalaan ka iti si daam amanok, kan prutas. Iso matlagayam amaangot ko. Naluom amangga. Ado ti impaluom ko abunga ti manggami, mare. Iso nga aguma ka. Ay, agyaman ka, mare. Ay, si kaman lang ti kaaruba ang nakalagip nga umay bumisita kanyak diti ospital. Ado siguro ti aramidan da, kat saan da masango ti umay. Sapay la ko mga rod, tamakarwara kun diti ospital. Ay, makapauma ti agtalinaed dito eh. Lito. Apay ang nagado ti tao di tabangkag ni Uncle mo, Boni. Kit naman damamat nga agpapabura sa dibunga ti manggada. Nangina ti presyo itatatang. Isa nga dinanundan dito mismo bangkag da. Kasta ka di. Ado man ang ti paglakon da Uncle Boni. Agprog-progreson ti panagbiag da Uncle mo, Boni. Napadakkel dan ti balay da. Gumatang da pa'y kanun itilugan da. Para bunag itinatang da. Ay, makapaapal at talaga. Apay nga puro malas dumdumtang itibiyag tayo tatang. Jak amo, Lito. Jak masungbatan day ta sa lutsod mo. Problema ita dagiti padak abo mabangkag ti kinaawan ti danong. Bakit? Wen nga rod, manungaminan alawas asaan ang nagtudo. Jesus, nakaamak. Maksat adagiti mula tayo naawan danong. Naskan nga agkararag tayo, nga agtudo kuma, lakay. Wen, bakit? Daitan, ti aramidin ta ita. Pare, nasayatan naranaan ka dito bangkagyo. Wen, taumay ko inturong jay danom di ta irigasyon. Adan danom? Wen, adan. Ano kasta, mabalin akalpasan dito eh. Ipaturong ko man mo ijayan ko. Tapno makapasibugak mo't kadagiti mulak. Ay, kita ka, numabalin. Apay, sana mabalin pare. Adu pa'y ngamin dagiti daduma dita, ngagkasapulan iti danom. Agkasapulan akmet. Kita ka. Angam no saan nga umabot dita bangkag mo ti danom, ay pasensya ka. Naganon ti danong mga gayos tatang. Nagmayat kag sibog. Limabas dito itay ni Uncle mo, Boni. Kitkidawon na, ama ipaturong mat dita bangkag na ti danom. Anyang itin ba kayo? Ay ket kunak akita akpay Iyo ikan iti danom ng kalboni. Kaadun iti apit na. Tatamot nanti sumaruno ko mga agnumar iti danom Day tamot nga ro ti pampanunutak. Di tayo ikan tatang. At no maksat amin amula na. Wala ta bakit? Saan ba't akayat ni pare Manuel nga ipaturong di danom? Hindi bangkag ta. Unay mat day ta kumpare mo lakay. Di da malakasyan mo't da tao. Problema lang aron ti kinaawan ti danom. Sapay kumarod tagtudo. Wala nga ron. Uri may salal daw ko matapno masibugan dagiti mulat Agkararag tayo lakay. Sapay ko matadanggan ni Apo Diyos ti kararag tayo. Amom nanang, nagado ti danom iti irigasyon. Nagumuma kami nagsibog ka ni tatang. Ha? Kasta ka di? Ay kat nasaya at ano kasta? Kat impasublat yung matlang kada kumpari aboni, jay danom? Di may pasublat Apay kumangay. Ulay kayo matan. Apay nga ipaidam yung ay. Kat no nagsaya at dakada tayo. Anya na saya at mat nanang. Ayan ni tatang mo, takasaritak man. Ay, awanan. Patsim no agtudo. Manuel, Hmm. agsarita taman.
Apay adi mo kano impasublat jay danom kada pari Boni. Nang ibagakan ka, Nilito, amom, idi na ospitalak, nila ang kumarek nga Almira tinapan ng bisita kanyak ija ospital. Para lang day ta abasit abanag? Saan abasit abanag dayjay? Iso lang tinakalagip anang bisita kanyak. Idinto ta saan kami mat anasinged nga gayam. Bayam ka de. Ita kami lang nga bumawi ka nilito. Kasano kuma ama siguradom ama kabawi kayo itan? Ado ti danom iji irigasyon. Idinto taawan ti danom iti bangkag ni Pari Boni. Kat sigurado, malugi. Unay matanday ta akinada kas ti panagpampanunot mo, Manuel? Apay akasta ka! Kilaat mo't kan aliman mi isti pulo iti angin, bakit? Wan nga rod lakay. Apay na tayo. Ne, anya nga dayjay. Agtudo lakay. Anday ka oh. Agsaprendi tatawa. Ne, agtudo mo nga agpaisan. Wan lakay. Kat nagpigsa ti tudo na. Maalala, tairikap ko man di tawa. Masibuganan dagiti mulam. Uy, bakit? Saan ko nakasapulan ti danom iti irigasyon? Ay nagyaman ha. Dinangag ti Diyos dagiti kararagta. Lakay! Manuel, agreeing ka! Malaylayusan day ti balay! Tabay! Itay pala nagpig sa titudo! Anya? Riingam nilito! Tagtitinulong tayo ang mangingato kadagiti gamit diti balay! Simra kan tidanom diti unag! Nagtig sa titudo, lito. Kasanong dagiti mulata? Una tatang. Isunod ti pampanunutay. Adun ti danom iti irigasyon. Inayan pa iti panagtudo na iti napigsa. Malayuson at imulat ha. Diyak mo itan ti aramidan ta. Masapa tayong itong bigat tayong takitaan dagiti mulat ha tatang. Awanan sigurado ang nadadaal dagiti mulata. Apay adi mo kinaduan nilito ang napan iti bangkag. Saanan? Amok mutlaan noon niya ti makita. Masaktan lang tiriknak. Dus-dusaan da tayo samot ta niya po, Diyos. Jane tayo bagat. Apay ngamin adyak man lang na panunot ng inyawid dito balay. Kasta. Dakal ti pukaw tayo. Awanan bagat. Mabalbalsan tayo na. Addang agrigat tayo. Saan ano dagiti mulami ka ni tatang? Kat Jenwang, ang mga nunaya ano din? Ha? Mayap na tipan na kay Pastor Jenwang mi. Asino nga tati nang ipastor? Ken saan analayos dagiti mulami? Ne, ada kamat gaya man. Dito. Ha? Uncle Boni? Pumarbangon pa lang iti mayak dito bangkag. Tay may ko kinita dagiti mulak. Saan daan ano? Iso lininisak mo tan di barado nga irigasyon. Tano jak aramiden, sigurado ang malayos ti mulayo, ket mayanod. Ket pati pa'y tinongyo, mayanod. Agyaman ak Uncle Boni. Nasayahat ka unay. Ayan ni tatang mo. Sana si Murot, Uncle. Ibagamkan ko na. Asaan anan ano dagiti mulayo, wen? Uwan, Uncle. Ibagak aga po kada kayo. Ket saan ana perdi dagiti mulami? Ken saan ana yanod tinwang mi? Asino kumangay ti agtitinulong? No saan ada tayo nga agkakalugaran? Among bagat. Nagsaya at ataw ni Pari Boni. Wen nga rod. Itilaksid ti panang ipaidam yu kan kuha na iti danom. Tinulungan na tayo pailaang. Mapanak iti balay da itamatlaan. Tapno mapanak agyaman kan kuha na. Ay kat, nasaya at dayta nga aramidam. Isunsapay kiddi. Nga agsasaron ti kinamalas a dumdumtang itibiyag ko. Gapo iti mading aramid ko. Kan panunot ko. Kastamat lang ti pampanunot, lakay. Iso akanayon tayo ko mga agaramid iti nasayaan, iti pada tayo at tao. No agmula ka iti kinaimbag, bendisyon ti agsublikan ka.
ngam no dakas ti imulam, ag sublinto matkan ka, kas karma. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kamitin kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 21, versikulo 19. Naimimbag ti agbiag amay maysa iti letang, ngam ti makikabalay iti naungat kan managreklamo nga asawa. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Hoy, Bitoy! Agring ka, antayin kay wayway ti kalding. Sumangpat to ni Nanang. Agungat tumanan. Makaturturugak pa'y. Matamdamaday takalding. Saan da pa'y amabisin? Bumangon ka kit di ditan, antayin ka giwayway. Makaunan to ti kaaruba ama pa nagiwayway. Nalawa mo't ti banday apang iwaywayan. Nagado apambar mo. No sumangpat ni Nanang, asaan pa'y ana iwayway ti kalding. Agsagana ka, taungtan na ka. Anyamat tan. Ila ko kumangaminan dagi di akalding. Uno saan? Parchan. Apay, ayan di adim, jakmanan makita. Napan nagiwayway iti kalding, Nanang. Nagladawan, nagbuntog kayon to mga gunggunay. Oh, saan ka kadipa nakaluto? Nakaluto ako, Nanang. Inakbalunan ni tatang iji bangkag. Apay masapol nga isursurot mo pa itibalon na. Agawid kumaang nga umay mangan. Isupay ka no ti maubrana, Nanang. Kasimat no umay pay mangan dito balay. Kalpasan nagsublinto manon. Paasikaso kit di ajay amayo. No imay nangan sa nagsuble. Dinasaysayaan. Nakitak jay agam ay jay bangkag. Awan met ni Bile nakadwada. Amang ano ada na panan na. Wanaw, dimmi karmanan ati kinasadot na. Ay, nakaro jay anak mau. Nalaing agreklamaw. Nalaing pay asumaaw. No agtrabaho, sadot mait. Imbag lakit din, tanasingpat ni Tonyo nga asawa na. No si kalatikas jay. Amang ano pinaramanan kan. Day takit sumangpet datawa na bambanawg sa sumanao ti madanon ka wa nakabanikas. Ay, adan to pan nakapon no ti salop ako nada. Nuanya ti aramiden ni Tonyo kini Belain. Saan kunto nga isakay? Kanayon ko matabagbagaan ni Biled, ngam awan mo't denggan na. Apay, di mo makita nulumlum ti init no saan? Tapay adamagan, nulumlumnak kuno saan. No makitam adandanin lumnak jay init, kayat naasawan, oras ti panag-aawi doon. Makitak pa'y matigagay ka. Iso pa'y ti magay ka na. Nalawa, tinaruutan apasit na. No nasakit day tasikit mo, agpailot ka manan. Makailot. Huston, nakaluto ka din, tani. Bisina ka na pa nagtrabaho. Nene, nakaluto ka din. Mabisinda ka nun. Di mo pa'y amo no nakaluto no saan. Anya nga itiraramidem. Na, alang nga nasakpay lang tagluto. Kat adamit dita ni Nene. Awan mo't aramidan na. Apay nga awan obra na. Kat no iso mo taglablaba. Iso pa iti para dalos. Di ka di maasi iti asawa mo. Di mo lang nga ron tultulungan iti trabaho na. Kanayon mo pa'y nga ungtan. Ay na, apay kumaasaan ko nga ungtan. No jak magustuhan ti aramid na nanang. Anya pa'y laang ti sapulam. Nagagot, naanos, idinto tasika. Anya ti pa nagkitam di tabagim, ha?
Agyaman kit di ata kinayat ko kat naglaad. Nagagat ko nam, ngam di namit maitad amin akayat ko. Apay, agbisbisin ka kaday. Saan ka di amamitlo ka amangan iti agmalam? Ay nananang, saan laang ama ikarga iti tiyan ti kasapulan ti tao? Adupay! Anya pay laang ti sapulam. No kayat ko ti agpasyar, awan kwarta. No adda kayat ko agatangan, awan kwarta. Ay, day talag palailang kanaglang ay ti kayat mo. Ha? Tulungam ka ti asawa mi ti trabaho. Ha? Nanang, apay ngayong guyod mo day tamay sa akalding. Adda gat-gatang iti kalding, inak ilako. Ano ka din ni tatang nga ilakom? Apay ang masapol nga muna. Awan ka di ti karbengak amang ilako. May mayat ano amuna. Amangan no birukan na. Bayam abirukan na. Kasapulak ti kwarta. Ikanak tumat nga ruda iti mapaglakwam. Sige, ikang kanto iti 10 pesos. Ha? 10 pesos lang? Saan matakin di tigatangak? Anya tigatangam, aber. Gumatangak iti kasapulak iti pagadalan. Adulamen! Belen, inlakom kano mo ti kalding yaw, adi mo man laimbaga kan niton yaw. Ay nananang, awan ka di ti karbengak amang ilako. Asawa nakmata. Ti agasawa, pag numuan da pa'y ti amin, sakbay ang mga rami da iti may sangadang. No siyak, saan amasapul de tapag numuan? Kasano no di na kayat? Adangarod kayat ko agatangan. Ay, saan nga umno day tarason mo? Saan ananakam ti kasta nga asawa? Apay kumaasaan ananakam? Amukit di ati aramidak, taamok nga iremedyo no adda ka sa pulak. Nga oray saan mo nga iuman, nga umuna iti asawa? Apay ako urang timay sa akalding nga, ibar. Ha? Saan ka di nga imbaga ni nanang, tatang? Katnuin la ko na. Inla ko na, tayo nagmayat apang ganakan akalding. Isumati ko na. Ila ko na kano, takasapulan na ti kwarta. Nangaramatan na ngay, awan mo ti amok. Damagan yun tuan ni nanang. Talaga damagag. Sayang, di pang ganakan akalding. Di pa imot na pintas akalding. Amangan wagong tumanon. Apay mo takas di ti inayo. Ipapilit na ti kayat na. Agpaisoya ngayon lakom ti may sa akalding. Adda ka di reklamom, nabayag adinak inikan iti kwarta. Di mo ko na nga agungot ka, gaputain lakok ti kalding. Di pa imot nga rod kapintasan ti lakom. Di ka na alas ti lako kon, kaya't dapay nga rod agatangan. Pangganakan di lakom. Dayjay nga rod ti kamayatan kan kadakkelan iso nga iso ti lako. Sayang. Uray ko man dagitay babasit tinangalami ti lakom. Narigat alakon dagiti babasit. Nalakapay ti gatadda. Nangusaram aya iti kwarta. Adda may naglako iti alahas ijay tiyangge ni Masang. Ginatang ko ata na pintas. Amangan no adda makauna amang gatang. Day talat nang ilaklakwam iti kalding. Di naklang arudan masagutan iti alahas. Nasakit pa'y tinakam mo gumatang Maminsan lang man. Darasam ti magna. Tamala daw tani ti pagadalan. Nangagkot imbaga ni tatang, idi pimanaw ni nanang. Anya tinanggag mo nga imbaga na? Nauma kanon kan ni nanang. Imbag ta saan ananggag ni nanang? Saan Tapimanawan, idi imbaga ni tatang dayjay. Kasjay mo't ngamin ti arami di nanang. Di na pa'y tulungan ni tatang ije bangkag. Naganos tumot ngamin ni tatang. Kasano? Kat irugi pa'y laang ni tatang ti agsaw? Ngam nakaadon ni nanang iti naibaga. Nay, anya ka di dito ipatpatakder mo dito'y bangkag, baraw. Magipatakderang iti kalapaw ko, tang. Apa emang ipatakder ka pa'y laeng? Adayo iti danom dito'y. Anong sakti-agsak dun, May mayat dito ita na ulimag. Awan tinangiwat a tao. Nauma ka kadain iti kinalaing ti asawam nga agsaw, baraw?
Naulimak dito itang. No iji balay. Ngiwat. Kas kadaungat timang mangag. Naruwam ti asawam. Idi pa'y lako mga inikam iti liksyaw. Jak ngamin ka tiriri tatang. Inananusak. Barang agbaliw. Ngamawan mat. Ay, siya kung ti agkidkid daw iti dispensar. Gapo iti ugali ti anak ka o baraw. Awan basol yo tatang. Magkait ko lang ngamin ti agmay maysa. Tapno makainanamot da tao. Apay ngagdardaras ka amag na, tatang. Imbag ta nakita ka dito'y dalan. Tapno jakon mapan iti balayaw. Adda ka di napatid nga ibagam, tatang. Adda ka di pa'y panangipatag mo iti asawam. Awin no awanay. Ni, anya ngay day taas sa lutsud yo, tatang. Amom ka day anaumakan kan ti asawam. Pagkunaan nyo man. Anya kat tanauman. Kasapulan nak nito nyo. Ti kunam. Agar aramid itay ti kalapaw na iti bangkag. Makita ano di nakasapulan. Ay nakastalaang itaa. Ngam inton agangay kasapulan nakmutlaang. Puutin nyo ti imbagak, tatang. Belen, adda pagpatinggaan ti anos ti tao. Napanakal kalaunay. Jak mamati adinak tumala kasapulan ti asawak. Makitan to. Tatang, apay day takaldiro kan pinggan. Mabanno ka kagawit kan agsubli iji bangkag, barok. Kayat mo asawan. Agyan ka ni Jay Bangkag. Wan barok. Naululimak ijay. Nga madayo iti danom ijay bangkag, tatang. Awan ti bubun ijay. Makasakduak mahit, barok. Umayak nga rudmat ijay. Tasyak ti para sakdo. Kinitugot ko dagiti kalding. Ta ijay kun nga iwayway. Kasanon ti panagadal mo? Agadalak lata, tatang. Kabaalak ti agga po ijay bangkag, ama pan ijay pagadalan. Intang aroten, barok. Aw item ti daduma, ha? Tatang. Anyay tati makunam. Tasaanan nga agaw-aw iti asawam iti balayaw. Anya kumangay. Iso ti pimanaw. Di agawid no kayat na. No saan ka kumaan na labas? Adayo ang mapanuno ti asawam ti agyan iti bangkag. Apay ko mga aglablabas ako na yun, nanang. Di mo lang arod tultulungan iti trabaho na iti bangkag. Kanayon mo pa'y nga ungtan. Ay, di mo man laikan iti respeto. Kunak no agawid mo't laang. Ngamsaan mo. Anya nga'y taramidag, nanang. Agbalbaliw ka. Kaon, agpakumbaba ka iti asawam. Makapakpakumbaba? Iso ti pimanaw, di iso ti agawid. Iso Ngam, saan mo mauray, tanauman kan ka. Kay kayat na ti agyan iti bangkag. Gapo, tanauman kan ka. Ay nanak ko, saan matan nga gaw-awid ni tatang mo? Kay kayat na kano iti bangkag, tanaulimag nanang. No daduma. Umay dito yamang kita kanyak. Sag sublimat lang iti bangkag. Anya? Umay ko nam? Wen mat? Inmay manan itay. Iso tinangtad iti indangdang ko anatang. Di na kadidinamag wano sinapol. Saan mat nanang? Imbag nga agawid ditoy. Ngam di na kano kaya ti makarangrang a tao. Nauma kanon. Ay, nene, kayat mo ka di nga agawid ni tatang mo dito, yan ako. Kayat ko Ngam nauma nga minan kada kayo. Agbalbaliw kayo nga minon. Tapno agawidan kan ni Bitoy dito balay. Imaya, taumay kayo kumapagawidan iti anak talakay. Naulimak kami iti anak ta dito eh. Apay kumamapan kami iti diso amakarengreng. Ken makapasakit itirik na ti kabbalay. Saanan lakay? Agbalbaliw ako mun. Nakaamirisak idinabayag adi kay nagawid. Maramid mo dayta? Wen, ikarit. Agawid tayo mun. Ikang ka iti may sagun tangoy. Ngem no saan ka nga agbaliw? Agpinasin siya talangan. Ngem talaga akayat ko tinaulimag adiso. Ikarit lakay.
Agbalbaliw akon. Promise. Adayo ang naragragsak ti pamilya, no natalina ay ti panaglalangan. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok di ti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Isurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno Ken Biag. Nainbag nga oras yung amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 21, versikulo 21. No naasi kan nalintag ka, napaot to ti panagbiag mo. Raamanda kanto ti tattao, kat kalanganda kanto anasayaat. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok ti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Nakalukat matin ti ruangan ti dakkel abalay. Saan nga taan naranggas man ti agnaad ijay? Kaano pa yan nakita man nakalukat? Idilim mabasa ka na pan naglako iti kinalapam alamas. Delikado nga rod man no kasta. Dayta nga ro ti pagdandanaga. Nabayag ba sitin anang rekap dayta abalay? Manipod tinambangan da dyan ulpit a politiko. Ita, nailukat manan? Sapay ko ma, tasaan akas iti sigod a naulpit, ti agnaad iti dayta abalay. Ang mga no iparit naman ang ti mapanagkalap. Mayat dayti vacation house anagatang ta iti asidag ti baybay lakay. Ngimadamadlaw ko. Nakaya kay dagiti tattao kadata iti daytoy a lugar. Kasta siguro, tagdadamo da makakita kadata. At da siguro makagapo, no apay ang nakaya kay dagiti tattao kadata. Ngemamuan tantumot lang ti amin. Bareng adda makaibaga no apay. Kaslang amin adda kabutang da. At dantulat ta makaibaga no apay. Basta saya atin ta ti panakilangan ta kadagiti karuba. Di danto bumdeng a makisao kadata. Wala kay. Tano nasaya at ti panakilangan ta kadakwada. Nasaya at tumet ti panakilangan da kadata. Lakay, adda ka barbaro ak aruba tayo. Aglang-lang abak nang. Pagkunaamat abak nang. Ang mga nun na ibaon lang, agdalos iti dayji abalay. Ay na, Domingo ita, saan ka di? Nakitak anakabado iti napintas di lakay kun bakit. Naglugan da iti kotse kat rimorda. Ang mga numapanda makimisa. Ay, hindi ka man agar aramid bakat. Apay asip si putam ida. Ang mga numairaman ka, no adamanan mading aramid dagita ka aruba. Ay na, naira na laang mat Lima basak itay, kat nakitak anaglukat ti gate. Isu nagsirip ka, tapno adamanan ichismis mo. Amom lakay, no adda makitak apagsayaatan, umasidugak ijay abalay. Anya manan ti kayat mo asawan. Anya manan ti planom. No jak agbitut, da kayo ti agnanaed iti dakkel abalay iti igid ti baybay, madam. Di nakawagan iti madam, taag kakaarubat. Di ka di greenhouse, ti dakdaka madam. Wan nga rod, ma'am. Kabagyan nyo ka di ti sigod nga agnanaed iti. Ay saan? Inla ko daday ti abalay. Ginatang bimat, tanapintas ti lokasyon na. Matanawan ti baybay. Ay, imbag, ta saan da nga inla ko pati baybay, madam? Mabalinayamad nga ila ko ti baybay. Diyay ngamin sigod nga agnaid ijay,
iparit na nga adda mapan agkalap ije baybay, madam. Kukwada ka no ngamin. Apay nga iparit da, kat baybay mat da jay. Ti kayat da, kat jay bilog dalaang ti adda karbangan na atumapog kan sumanglad ijay. Ha? Kasta ka din. Ambo ko no apay anak kaya kay dagiti tattao kadata lakay. Nakamuam. Asino tinakaibagakan ka? Jay agnagan itilus. Kaaruba ta kano? Napan ka di nakikaaruba? Saan mo mat nga ugali ti mapan makikakaaruba? Nasabat ko jay tindaan lakay. Kat imbaga na anaranggas kano ti sigud nga agnaad ditoy. Politiko kano. Amang ano da ka sa politiko? Inaramat na titakem na tapno makarami di ti may kaniwas. Kasta mat ti atap ko, iso anak kaya kay da kadata. Ipagarup da ka di, nga aramiden ta ti aramid ti sigo na nagnaed ditoy. Nalabiit, takasta ti ko na ti agnagan itilus. Nakitam ka rin ti kaparaparo nga agnaid iti dakkel a balay, pare. Saan pa pare? Hanggang nakita ni bagat ko. Nakasauna pa Nakisao kadagiti gagangay akas kada tayo. Apay napan iti balay da, pare? Saan? Nagsabad da kanu iti tsindaan. Saan ka di anatangig akas iti sigod nga agnaid ijay? Hindi tayo mo pare. Kitaan tayo ati masungan ngal daw. Sabay ko tasan. Malagip ko pa yung road. Di napasamak a pinaltugan ijay taaw. Hindi kwan, insang laddan ti bangkay ti dagis sa politiko. Wen, kat imbis nga agladingit tayo akaruba na. Saan mat? Taadukid din ti agisaw. Maray, ingka ka di agi sursur iti ikan anak kalapan nila kay mo. Wan, mare. Saan ka kadimot ang mapanagisursor? Nakatumpong nila kay iti panganti ikan, iso anasapa si Manglad. Imbag mano kasta. Man-mano ti makatumpong iti panganti ikan no naangin ti panawan. Day tangarod, mare. Nairanamat nga adda jay agatang iti ilako na alam mo si jay ili. Inlako ko na, tamasadutak nga agisursor. Makabanno. Sige man nga, Rod. Tay nakpadasan ti agisursor di ta kalsada. Wen amare, pimanaw mo't nga minan di agatang, tanala daw ka mo. Imbag to no masapa mo't ang makatumpong nila kay iti pangantikan, tapno masapa akmat ang makalako. Ay katun ah. Sige nga, Rod, mare. Tay nakagisursor. Ikan nyo dita. Sa diwa nga ikan dagito'y lakok. Gumatang kayo. Mabit lang ang balasang ko. Kitaag man tilakong. Ay, mabit laang, madam. Umasidugak. Bala, umunag kalatan ni Kate. Total, saan mat anak katrangka? Idurun mo laang. Ay, ooan, madam. Sigurado kayo kading umunagak? Apayakas lamabutan ka, balasang ko. Ala, umunag ka laang. Sa anak mata ko magat. Sige, madam. Umunagak. Idurun ko ti gate. Ado nga minti sumangpata sa nga ilikinton malam. Kay kayat dati lamos ang maipasango ka na kwada. Mano akilo ti gatangin nyo, madam? May mayat sa no anti. Tapno kas laagkiin na sidag tayo. No kas ti awag yung kanyak. Ha? Kaya siya ti maawagan iti auntie? Wen, may mayat adenggan. Kapampanaw mo mo't itay anapan naglako. Ayan nga, itay ikan alakom. Ginatang ni Auntie Lucille, ti tadakkel a balay, lakay. Ante ti awag mo, ti agnanaad iti dakkel a balay. Ne, apay, nakaan-antyam mo nga, ijay agang ganait. Madam, ti umuna nga awag ko kunkwana. Ngam ko na nga awagak kano iti auntie. Tamas may mayat kano adenggan. Nasingpet nga ron, no kasta. Wan lakay, kasta tinadlaw ko.
Saan damot anatangig? At dapay kat kinid daw da Anya dayta? No kano makita ta nga ado ti lugan ti tasango ti balayda. Kaawatan nga ado ti sangaili da. Apay ngay, no ado ti sangaili da. No kayat ta kano, inta tumulong nga agtuno iti lamas. Tadi na kano kabailan ti agtuno nga is-iso. Kat tangdanan na ta kano. Mani, nakitak mo't anaggapo kayo kinilakay mo ijay dakkel abalay idi kalman. Anya nga iti inaramid yu ijay. Timulong kami anagluto para iti ado asa nga ili ni auntie. Auntie? Kasano anagbalin nga antim tibak nang? Madam, tiyawag ko kankwana. Ngam imbaga namat nga auntie ka nung tiyawag ko. Kasta ka di? Anya nga iti inaramid yu ijay dakkel abalay. Timulong kami anagtuno kadagiti ginatang na kanyak nga ikan. Ah? Pinakanda dagiti ado anakitak at tao anapan iji balayda? Wan. Nasingpot damot. Pinilid da kami pa'y anakisango kadakwada anangan. Ay, imbag man. Nakisango kayo, iti babak nang? Jakmot ni namnama akas jay. Kasdi gayam dagiti babak nang. Nagkukusim da. Basi tikin nanda. Impayawid da kada kami ti ado anabati asida. Ay, inawis na kumamot tay mayak timulong. Nene. Apa yan? Di ka makataltal na. Kuala kay. Anya nga ta ti aramidak. Tapno makaasidagak mit iti dakkel abalay. Apay atari gagayam ti makaasidag iti dakkel abalay. Numagna ka iti asidag na. Ginakaasidag kan. Saan akas na ti kayat ko asawan? Mom, da marihuana. Inawis da idaan na pantimulong ang nagluto. Idi ado ti sangaili dang. Kaano dayta? Agpaiso ka di dayta nakadanon manan kan kaadamag? Ni marihuana mismo tinangibaga. Nukasta. Saan da nga ron dakas iti sigud akaroba tayo? Wala kay. Jay sigud nga agnanaed. Awan ti makaasidag. Ngamin, adda ka na yun ti agbambantay iti gate. Saan tayo manin na makakalap, pare? Ay, nga ron pare. Itarimaan tayo dagiti bilog tayo. Tamangan mo mayanod mo agbagyaw. Kadang ti bagyo. Sabay dyan mo na itarimaan na nalain ti kalapaw may. Ay sus, ang mga na mayanaw. Pilitan nga agkamang tayo iti adayo basit ti balayda. Asidong namin ti kalabaw tayo iti igit ti baybay. Delikado. Amangan ki din dumakal dagiti daluyon, pare. Dagiti nga tadaduma akaroba tayo. Pagkamangan da nga ta. Papanang na kay katagtutudo. Kat nagpiksa ti agin. Inakilukat ti gate. Masapul ang bagak dagiti karuba nga umay dagkamang dito balay. Mabit lang nga rin tayo nakalaan ti kaputim. Saan nga agbalin ti payong ta nagpigsa ti amin? Alaman nga rod, tane, pumigpigsan ti bagyo. Mabit lang lakay. Awan siguro pagturungan dagiti karuba. Adayon mapandapay lang iti evacuation center ti barangay. Wan lakay. Sana bali, tadakkel to'y balay ta. Anusan tayo ti aglilinetlek no ado tayo. Tinasken ket adda pagyanan tayo kabayatan ti bagyo. Nagsaya at matgayam dagiti agasawa asim mukat dito'y abalay. Pinadagos na tayo. Wan nga rod, nagado tayo pa'y. Nagdakkel ti kaldero a naglutuan tayo itikinan tayo. Taado tayo mo. Gaputawan makagatang iti sidaon tayo. Nangibaon da iti lalaki na pangimatang iti ado a noodles kan dilata. Kasta talaga ti kaaduan ang maisagana no kasto nga adda bagyo. Pagyamanan tayo laangan. Taadda dito'y anagkamangan tayo. Adayo iti evacuation center. Ha? Ni Auntie Lucille, payapayan na ta. Asit ganta. O sige. Nasakit ka no ti tiyan ni Gaspar. Marigatan. Ay, ibaga tayo kadagiti lalaki. Taipan tayo iti ospital, Auntie Lucille. Ngam nagpiksa ti todo. Awan mangimaneho iti lugan. Yaka mo ti agmaneho.
Agtitinulong dagiti lalaki ang mga wit ka ni Uncle Gaspar. Ti importante, ipantayo ni Uncle Gaspar iti ospital. Agyaman na kada kayo. No saan ka no na isambot ang mga nudakdakas tinapasamak. Bimtak ka no ti appendix na kasapulan ang maopera adakos. Saan da kay abay-bayan, ma'am? Tanasingpet kayo kada kami. Agsubsubalit kami iti kinasayat yo, ma'am. Di kay agdanag. Saan da kayo abay-bayan? No naasi ka iti marigrigat, di da kamot baybayan iti tiyempo tirigat. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 18, versikulo 1. Ti tao adina ammo ti makilangan iti pada na at tao, ti labagina ti pampanunutan na, kontraan na amin na naimbag apangedang. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Saan ka man ang makikoy-koyog iti dayjay dungrit a Dennis? Anya ka diti basol ni Dennis kata kayo, mami. Masun ti trabaho na. Iso ako nayo adungrit? Saan ang maikari dayjay a manugangan? Napintas ka. Agpili kamot iti makaipaaykan ka iti nanamay abiag. Sino nga ro ti kayat yo, mami? Ni Dani, ta inhinyero. Dayjay ngay a Dennis. May salang amason. Saan ang may panakal ti trabaho na? Oray mason tanataer ken nagaget, mami. Oray saan anataer ni Dani. Tagnamay ka iti sidong na. Awan sumgar adot-dot ko kankwana, mami. Saan mo't apananguyaw? Ngam, lakay mo't. Kan adayo natataer ni Danny sa boyfriend ko? Apay, maipayan nakakadi iti kinanamay ti kinataer dayjay amason. Si kamot gayam day ta engineer. Di kamot umaya ni Jay Balay. Ado ti pa ka kumikumak, madam. Umayak to numala mi Jay Balay, Adarto nga ta ni Jenny, madam. Ay, wan baro. Sana pumampanaw. Takanayon nga day Jay Balay. Awan ka di pa'y kaayan-ayat na, madam. Awan pa ay baro. Di ka madanakan. Tadaak matamang tulong kan ka para iti anak ko. Agyaman na karod, madam. Ay ayatak ti anak iyo. Ngam dinak mat ngamin sungbatan. Dumtang tuday ta, baro. Anos lang. Awan papanan na, no di na kan tumulayatan. Sabay ko mga rod, madam. Sige, ikagumaak ti umay inton malam, ije balayo. Ada project mi abalay iti sa bali a lugar, sweetheart. Amangan no inton umay alawas ti panagsublik. Agan-anad ka ije pagtrabahuan nyo, ha? Umawag ka kuma. Wen, sweetheart. Madanagan ka kadi, no dinak makita. Kutsyak, saan ka madanagan, no adda pa panak? Saan? Taamok nga agsubli ka mutlaeng. Saan ka apumanaw? Kastam kaya ma. Awan dadanagan, no dinak makita. Si Kamat. Rabak ko lang dayjay. Ay, isang patankan to iti paboritom analoom amangga. Umanayan kanyak ti kadam. Saan nga importante ti anyaman nga isang put mo? Agpapintas ka, anak. Umay ka no ni engineer dito'y balay. Sino nga engineer, mami? Apay ko mga agpapintas, ha? Ni engineer Dani ti bagbagak. Swerte mo day siya, yan ako. Anya ko mati pagswertiak iti inhinyero, mami?
No dayjay ti pakiasawam, agbiag ka na sa liwanwan. Jak kayat dayjay nga inhinyero, mami. Amoyo mat nga adda ay ayatak. Asino tay ayatam? Dayjay Amazon, akanayon anadulpat. Adamo trabaho na, mami. Sa maysa, adamo trabaho. Agtinulong kami, tapno agpata kami asaan nga agrigat. Basta agsagana ka. Mangnamnama dya inhinyero kan ka. Iti dayta nga edad mo, may saka pa'y nga inhinyero. Awan ka di pa'y kaayan-ayat mo. Adamat sabsabong at anti, kaslasabong iti bakir. Nagrigat apurosen. Agalisto kamot abarok. Sagutam iti kaayayo na. Kaanon to pa'y makita mi nga iti apo ko mi. Bayan nyo, tay kagumaak apurosen ti sabong ti bakir, anti. Saan ka nga agkapoy-kapoy tapno makaasawa ka moten? Lakay kan. Sabagay, kaya't naktiin na ti babae, anti. Saan nga taaday ta inamot ti bagbagam asabong ti bakir? Ah. Ni anti met, naragregan asabong ti inana. Loko ka. Gaputa bumakot, ibagamon ang naragreg asabong. Agpay sumat ti bagbagak, anti. Hello, Engineer Danny. Nakawag ka mat. Umayak ko matita balayon ton malam, madam. Umay kalata iho. Silulukat akanayon to'y balay para kan ka. At akadidita ni Jenny, madam. Amangan no adda na panan na. Amangan no jak madanon. Saan pa ya si Mangpat, iho? Aday jay trabaho na. Ngam sigurado, masapa sumangpat day chay. Sige nga rod, madam. Magritira kami. Umayak dita balayo. Sige, iho. Awan pariko. Binaliwan nyo ti panakornos ti sala, mami? Ada ka di sa nga ili, oh? Nalipatam ka din timbaga, ngagda sa nga ili ita? Saan akas iti dayjay Amazon? No di kat mabig-big-big a tao. Anya launay ti kinaimportante day ta sa nga ili. Ta binaliwan nyo pa iti panakaornos ti salas. Agraman kortina, sinukatan nyo. Idinto ta kasuksukat mat. Ni Engineer Danny tinapatag asa nga ilita. Masapo na sangwam. Awan tinagtulagan mi iti sa nga ilim, mami. Ha, sikan ti mangsango kan ko, ana. Ti pangadang ko ti masurok ta syakti na. Anak kalaang. Gaputa si kati ina? Kukwam amin na pangadang, mami. Saan ka di akarbangan ti mangadang para iti bagik? Syak lang dadakarbangan na mangadang. Gaputa syakti na. Ti kayat ko ti masurok. Dani, anya dagiti nakita ngayong kargam iti kotsem. Sabong samet kan tsokolate. Kuha, dad, para iti agbalin ang manugang yo. Agawa ang mga rotan lumakay kan. Mga sawa kan. Sana bale, tada katulungak iti sabsabungat. Tultulungan nakti inana, dad. Pati di inana, sagutak. Tapno mapilit na ti anak na makiasawa kanyak. Aramidam ti amin na pamuspusam. Tapno mapuros mo ti bagbaga masabong. Wendad, di kayag danag. Nuapay nga min addi nakakayat day tabalasang. Kat may saka pa nga inhinyero. Alang nga roden, dad. Mapanakon. Ala, kat namnamaak ti panagbaligim, iho. Napadam, naguroray itay ni Engineer Danny. Awang ka. Saan ka di ada kayo ti akin sa nga ili, mami? Rumbang ada kayo ti mangsango. Ta sa nga ili yulakat nga rod. Kano kapay anagbalin abastos? Insuro nakakadijay awanan modo Amazon? Ha? Manipod ita. Jak kayaten amakita ti pan nakikuyog mo kan kwa na. Mami, adamat siguro karbangak nga agpili. No asino ti kayat ko alalaki. Dayjay ka di awanan adal kan dolpat ti kayat mo? Uray ko na yung awan adal na tanasing patmat, mami. Kan ulitak manan. Ni Dennis ti ay ayatak kat awanin sa balipay. Anya ti impakpakan kan ka dayjay dolpat Amazon.
Napudno ti panagayat na kanyak, mami. Saan ang mabalin? Ti pangadeng ko ti masuro! Imbag na nakasangpad kan, sweetheart. Medyo nabayag kayo trabaho, Makalawas lang mat, sweetheart. Ada ka ni parikot? Pilitin nak ni mami ang makisango itila kay nga inhinyero. Kayat mo ka di day nga inhinyero, tadi adal? Ay, tsakayat. Ha, agbagpakutak langan abalasang. Anya? Inhinyero ko naman, di mo kayat? Basta, jakayat. Si kalaang ti ay-ayat at Dennis. Ay, huwag gayam. Umay kami kan ni tatang. Tatulagan tayo ti panagkalay sata. Kaano kayo nga umay? Ibagak day ta ka ni mami. Inton malam ti Domingo. Umay kami kan ni tatang. Mami, umay ka no da Dennis inton Domingo. Ada kadwana. Iti anyaga po nga umay da dito'y balay. Ha? Jak kayak nga da dumapaw adulpat dito'y balay. Tulagan tayo ti panagkalay sami, mami. Diyo ka di kayat nga agragsakak mat? Awan ti maangay akalay sa nudulpat tupay matlang. Oo, panakairan-ranadan ang nagsabat na dito'y iho. Nagnaak dito tamapanak iti project site mi. Ada ka di bagayo? Ada nga minumaya sa nga ili ti anak ko inton Domingo. Kaya ko nga umay kamatap no mabait. Anya ka di trabaho ti sa nga ili na, madam? May salang Amazon. Iso masurunak. Awan laban na kanyak da itapangas. Masunmat lagayan. San arumbang akalangan ti anak mo da ita Amazon? Iso nga roda kayat ko nga umay kamatap no agrana kayo. Kan, masorpresa. Sige, madam. Umay kami kini Daddy. Dad, kadwanak man inton inakpasyaran ti balasang asab sa bunga? Ala, yung kagumatang itinapinta sa sabong, kan nginginan at chocolate, kastamatan iti prutas nga isagot mo. Wen, Dad, dagiti nginginan na talaga ti gatangak, tapno may ayo da. Piliyem ti presko kan napinta sa prutas. Sige, Dad, mabainan to ti mason asa nga ili ti sabsabungak. Anya ti trabaho ti karibal mo? Mason ka no, Dad? Mason ko nam? Masigurado nga wan laban day ta mason kan ka, iho. Day tamat nga ron tinamnamaak, Dad. Mason kontra inhinyero. Ala, kano ka diti ipapanta? Ta isagana ak manday tangal daw. Jenny, alam dagito'y anak natang. Mula ni tatang ko dagita. Wow, presko anak na nga. Agyamanak, Dennis, sweetheart. Sweetheart, agmay may saka ka dito'y balayo? Ada ni mami ija kusina. Agtugaw kayo, pay. Tain nak ikabil dagiti natang ija kusina. Kan ayabak mata ni mami. Anya da kita. Kamote, aba, tarong, sabong ti katuday kan. Mami, naimas na gito ita presko. Ay, marigrigat at talaga. Dagitakit din, ti sagot na kan ka. Umay kayo kit din. Kaya't da kayo ang makasarita ti ama ni Dennis. Umunakan, ta sumaruno akto. Umay kayo kumaadagos, mami. Adda tao, iha. Ingkaman kat sabtan. Excuse me pa ya, sweetheart. Inakitaan ti nag-doorbell. Naimbagamalan mo, Jenny. Ha? Mami! Ada sa nga ilim! Paunagam tinaysang sangayan asa nga ili, iha. Ni engineer dayta. Umunag kayo kano, sir. Kuna ni mami. Nagpintas nga agpaiso ti sabsabo nga mabalas ang iho. Hala, iyawat mo dagita agkakangina asagot mo. Awatam dagiti sagot ko, ading. Mami, umay mo awatan ti sagot dakan ka. Asino ka di dagito'y alalaki? Siyak ti kayan ayat ni Jenny, tata. Asino kayo kadi?
Sana tata ti may parbang nga awag mo kanyak. No di kat, sir. Pasensya kayon, sir. Apa yun? Kukit, Mami? Masapol nga itaray da ka di ospital, nana. Umay ka, tulungan ka. Ibantan, Dennis. Amang ano anya ti mapasakot ka ni Mami. Umunakan, taing ka man kita iti pangiluganan. O sige, inakon. Umay kan, ma'am. Tulungan kan. Nana, at data yung dito'y balayo. Kat surutan nyo kumatibilin ti doktor. Dagiti maiparit akanan nyo. Masapor aliklikan nyo. Podno timbaga ni Dennis, Mami. Di ka agdanag, nana. Bantayan da kayo. Di kay baybayan. Agyaman kada kayo, anak ko. Agkidawak iti pambakawan. Gapo iti panang tagtagibasit ko kan kaidi, Barok. Nasinaw kayam ti panagpuspusom. Kat kaano tinagtulagan nyo apa nagkalaysa. Saan akong atubang iti pangadang nyo. Iso ti masurot. Agyaman kami unay, Mami. Adda karbengan ti tunggal maysa amang ngedeng para iti bagina. Saya aten ti makilangan iti pada a tao. Di adal man wano saan, baknang man wano na panglaw. Kasta ti pagayatan ti Dios. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kata kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na imbag nga oras kata kayo amin.